Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry. James 1, verse 19. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Scouting for Truth was written by Monica LaRose and read by Rochelle Traub. James chapter 1, verses 19 through 27. My dear brothers and sisters, take note of this. Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry, because human anger does not produce the righteousness that God desires. Therefore, get rid of all moral filth and the evil that is so prevalent, and humbly accept the word planted in you, which can save you. Do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. Anyone who listens to the word but does not do what it says is like someone who looks at his face in a mirror and, after looking at himself, goes away and immediately forgets what he looks like. But whoever looks intently into the perfect law that gives freedom and continues in it, not forgetting what they have heard, but doing it, they will be blessed in what they do. Those who consider themselves religious and yet do not keep a tight rein on their tongues deceive themselves, and their religion is worthless. Religion that God our Father accepts as pure and faultless is this: to look after orphans and widows in their distress, and to keep oneself from being polluted by the world. Scouting for Truth, written by Monica LaRose. Reflecting on why people tend to be entirely convinced they're right, even when they're not, author Julia Galef suggests that it has to do with a soldier mindset, where we're focused on defending what we already believe against what we see as threats. Galef argues a more helpful mindset is that of a scout, someone focused not primarily on eliminating threats, but on seeking the complete truth, comprehending what's really there as honestly and accurately as you can, even if it's not pretty or convenient or pleasant. People with this outlook have the humility to continually grow in understanding. Galef's insights bring to mind James's encouragement in James 1:19 that believers adopt a similar mindset, one where they're quick to listen, slow to speak, and slow to become angry. Instead of being driven by knee-jerk reactions to others, James urges believers in Jesus to remember that human anger doesn't lead to God's righteousness. Growth in wisdom is only possible through humble submission to His grace. When we remember that each moment of our lives is dependent on God's grace, not on us, we can let go of a need to always be right, and we can rely on His leading for how to live and care well for others. Let's pray. Lord, teach us to let go of our need to always be right and to submit humbly to your leading. Help us to respond with love and wisdom, trusting in your guidance to care for others as you lead us. Thank you, Father. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What examples have you seen of a spirit of humble willingness to learn and change? How can you cultivate a willingness to learn from others? A spoil kall, omongang, e ng muchel a diak el mukar el sebechel el eko er kau. A kall el di import el mei er Belau a uchul a betok e diak el mukar el sebechel er Belau er chelechang. Bo dekerekikl el bek el chad e donguiu a date el bla le expire a kall, ngilumel er a uchei er a domechar. Ke mesulang. Palau's marine and weather forecast for today, Monday, January 13. Small craft advisory in effect from this evening through Thursday afternoon. And now for the tide schedule. First high tide at 7:47 a.m. at 5.1 feet. First low tide at 1:14 p.m. at 2.9 feet. Second high tide at 6:46 p.m. at 6 feet. Second low tide at 1:52 a.m. at minus 0.4 feet. Sunset this evening at 6:03 p.m. and sunrise tomorrow morning at 6:19 a.m. High temperature expected today in the upper 80s, and overnight low temperature will be in the mid 70. Today's forecast, partly sunny skies with 30% chance of showers and isolated thunderstorms. Northeast wind at 15 to 20 miles per hour. Wind waves at 4 to 5 feet. Northeast swell at 4 to 6 feet. And north swell at 4 to 5 feet. Tonight, mostly cloudy skies with 30% chance of showers. East wind at 15 to 25 miles per hour. Wind waves at 5 feet. Northeast swell at 5 to 7 feet. And north swell at 3 to 4 feet. Tuesday, mostly cloudy skies with 50% chance of showers and isolated thunderstorms. East wind at 15 to 25 miles per hour. Wind waves at 5 feet. Northeast swell at 5 to 7 feet. And north swell at 3 to 4 feet. Wednesday, mostly cloudy skies with 40% chance of showers. East wind at 15 to 20 miles per hour. Wind waves at 2 to 4 feet. Northeast swell at 6 to 8 feet. And north swell at 4 to 5 feet. Thursday and Friday, partly cloudy skies with 20% chance of showers. East wind at 17 to 23 miles per hour. Wind waves at 3 to 5 feet. Northeast swell at 5 to 7 feet. And north swell at 3 to 5 feet. This has been a recorded forecast in National Weather Service Office in Airai. Subed er a cheldecheduch. Tia subed er a cheldecheduch er a bechil a Ibedul er a Lei, er a Josefa J. Tuti, el oltobed er ngii a Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, Ongeuid Roman Idib, Ebai Sadang, Ibedul er a Lei Robert Tuti, Ongeim Henry Yuri, me a Ikreked er a Sir Sir Tobias Kuchad. El kmo ng mla mo ulterekokl a cheldecheduch el mo er ngii er a Sarudei el 18 el kebesengil el buil, Saturday, January 18, 2025, el di mo er ngii er a Bai er a Maiberel el ngar er a Medalaii er Oreor, el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo 3 el klok er a ita sils, 9 a.m. el mo 3 p.m. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit a ngeso er a rebebil er kemam, a chedemam, me a kleblilam el beldukl a ngklir er eou, el kmo mei me dengesuir a Ibedul er a Lei Robert T. er tia el cheldecheduch er a bechil. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Obak Rusong Teruo Tiokai, me a Uodelchad Harumi Tiokai, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a dirrek el mo er a Esebei er a Kedung Edwin Tiokai, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Ngerchelong e aki mesubed er a Ngiraureked Mike Renguul, me a Dirraimei Ocherur Renguul, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Adelbai er a Olbed me a Ebil er a Olbed, mosubed er a rengelekiu me a rechedad e mei me dekaingeseu. Iechad er a Klubed Elia Kual me a Ansi Sumang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ibedul er a Lei Robert Tuti me a Remeldil, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Ebil er a Lei Maria Rechucher, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Rengalek er a mle Redelchesong Tadao Ngotel, er a Huing Eoatl, me a Chusi Tadao, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Basilias Kiwo, me mei me dekaingeseu. Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a mle Odalbil Dirrabang Sadang, er a Ngirameketii Elbul Sadang, me a Abai Sadang, mosubed er a rengalek me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E ileakl el sbedek ngak el Ibedul er a Lei Robert Tuti, a mo er a Remengesong Kerai Mariur, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Iosiep Belloi, me a rengelekel a Siangeldeb Rdechor, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Imechei Idib, e dirrek el kmal olengit er a Kabrina Idib, me a lemei a rengelekem me lengesukemam er tia el cheldecheduch. E ak kmal tokubets el sbedek ngak el Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, a mo er a Odalbil Iblai Maurois, el olengit er kau me a rengelekem me mei me dekaingeseu. Rengelekel a Mers Tedil er a Kurang Mers, me a rengelekel a Dillechol Tedil er a Rosania Luis, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngirasuei er a Lucy N. Matsutaro, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a dirrek el rengelekel a Remoket Ngirasuei er a Ongelol me a Salvador Remoket, me a rengelekel a Uldekel Singeo er a Tami me a McKinley Singeo, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. E a ileakl el sbedek ngak el Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, a mo er a Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Esebei er a Ibedechang Mengloi Teblang, er a Rederai Trir Yutaka Mengloi, me a Ebil er a Merong Stomina Ruo, mosubed er a rebebil rebebil er kemiu me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu. Ngirairung Isak Soaladaob me a Ebil er a Irung Elizabeth Uasisang Kebekol, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Dililong Orak er a Husie Orak, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau Klulubak Mark Rubasech me a Uel Juana Baulechong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Melekeok, aki mesubed er a Rechebong me a Lalo Vicente Olkeriil me a Tmekei Andrew Tabelual, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngardmau, aki mesubed er a rengelekel a Ngiraiuet er a Cherrengas Lucio Ngiraiuet, mkasbesubed el ochad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelsengul a bechil a Ibedul er a Lei Robert Tuti. Ngeremlengui, aki mesubed er a Ngirutelchii Emiu Omad, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Imeliik, aki mesubed er a Rengulbai Kalistus Ngirturong me a Dirrengulbai Sariang Tbatk, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor, aki mesubed er a Naomi Ngirakemerang, me kau me a rengelekem me dekaingeseu. Ileakl el subed a loltobed er ngii a Ikried er a Sers Tobias Kuchad me a Ongeim Henry Yuri el mo er a rokui el ngalek er a blai er a Sers el beldokl a ngklir er eou, mo mei me dekaingeseu. Ngar er ngii a rengelekel a Melngoes Techemang er a Tasia Kuchad, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Kebor Ochit Bedal er a Koi Beltau me a Merrao Bedal, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Rengelekel a Lucy Ngirangeang Nakamura er a Chini Enteriong, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Rolmii er a Basilia Rdulaol me a Ola Rdulaol Rechelulk, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngirutang Ochit er a Mina Ngirutang, mosubed er a rengelekel a Oite e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ikried er a Sers el Yuri, a ki olturk er a Mamang Kliu Yuri, me le mei a rengelekem er a Tuberrai me a rebebil er ngii me dekaingeseu. Rengelekel a Temol Ngirutang, a ki olturk er a Delmam er a Piong Chi Ngirutang, me le mei a rengelekem er a Michelle me a Marvin, me a rebebil er tir me kim kaingeseu er tia el mechesang. Me a rengelekel a Sikitong Beltau, e a ki olturk er kau el Heidi Tiob, me le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el mechesang. A Ngeaur, e aki mesubed er a Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Dilbelau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a klou a secher me a betok a mechesang, me tirke el mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang. Tia subed el oltobed er ngii a Ngirameketii Elbuchel Sadang, Odalbil Liblai, Maurois, me a Senator Kerai Mariur el kirel a cheldecheduch er a bechil a Ibedul er a Lei Robert Tuti, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a Saturday, January 18, el di mo er ngii er a Bai er a Maiberel, el ngar er a medal a Iri er Oreor, el omuchel er a 9 a.m. er a tutau. Me a le uaisei e aki mesubed er kemiu el ngalek er a blai, me dekaukebliil er a blai er a Meketii er a Chol er tia el mechesang. Me a le uaisei e aki mesubed er kemiu el chedemam er aika el beluu, me a Ngerchelong aki mesubed er a rengelekel a Uasisang, me a Ocherur Renguul, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el sils er ngka el ta er kid. Aki dirrek el mesubed er kau el Rimer Hayes Ngiratereked, mkasbesubed e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Ebil er a Imerei Iror Bemai, me a Adelbai er a Teblang el Johnson Ngirailild, me a Ebil er a Teblang el Felista Otoichi, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el sils. A tokubets el subed a mo er a Senator Kerai Mariur, me a Denise Obedei, me a bebil er tir, mkasbesubed el ongalek e mei me dechelim er tia el mechesang. A Chol aki mesubed er a Odalbil Liblai Maurois me a rengelekel, Obak er a Ibong Abai Sadang me a rebebil er ngii, Bokurrou Roman Idip me a Polinda Idip me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Sarider er a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Ngiramedal Abai Harry Besebes, Odaol Harrington Olebuu, Iechad er a Chebsang Steven Kanai, me a Tekriu Salvador Remoket, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el cheldecheduch. Aki dirrek el mesubed er a Dirrasirs Kliu Yuri, Ngiraitaoch Henry Yuri, me a Ongetiu Samson Sokau, mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim er tia el sils. Tokubets el subed a mo er a Ikried er a Idis Cleophas Robert, me a Ebil er a Idis Lucy Matsutaro, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim er tia el mechesang. A osisiu el subed a mo er a Makini Singewo, Cecilia Ueda, me a Basilia Tulmau, el kmo a bo lsebechiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el sils er ngka el ta er kid. Tokubets el subed a mo er a Secharmidar Jeffrey Olkeriil, me a Leo Oterochel, me a Sherin Yamaguchi, Florencia Rirou, me a Jacinta Rirou, me a Jennifer Olkeriil, mosubed er a rechad me a rengalek me dechelim er tia el sils. A Ngaraard aki mesubed er kau el Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil er a Otong Juliana Ongalibang, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el sils er ngka el ta er kid. Osisiu el subed a mo er a Sieh Kuo, me a Basilia Uerongos, mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim er tia el sils. Aki dirrek el mesubed er a Klou el Rubak Mark Rubasech, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el mechesang. Ngardmau e a tokubets el subed a mo er a Beouch Demei Obak er a Irur, me mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el sils er ngka el ta er kid. Ngeremlengui e a tokubets el subed a mo er a Ngiraklang Chance Kebong, Samsel Remari, mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim er tia el sils. Ngiwal aki mesubed er a Elender Ngirameketii, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el mechesang. Melekeok aki mesubed er kau el Adelbeluu Augustin Mesbeluu, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el sils. Airai aki mesubed er kau el Ebil Edil Caroline Nakamura, Modengsang Sabo, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el sils er ngka el ta er kid. Oreor a osisiu el subed a mo er a Ngirasibong Lakius Malsol, Grete Williams, Kioko Rengiil me a Maireng Malsol, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el sils. Aki dirrek el mesubed er kau el Rani Redor me a Hazel Redor, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el sils er ngka el ta er kid. Tia subed er a cheldecheduch er a Dirralei Josefa Joseph Tuti, el mle bechil a Ibedul er a Lei Robert Tuti, Ngiramerii, el mla meterkokl el mo er ngii er a January 18, 2025, el Sarudei, el di mo er ngii er a bai er a Maiberel el ngar er a Medalaii er Oreor. Me a Ibedul er a Lei Robert Tuti, Bedul Okada Techitong, Ubedei Valentino Kloulechad, Ngiraiobei Baiului Ngiratereked, Adelbeluu Damian Nibelas, me a Ebil er a Lei Maria Rechucher a mesubed er tirka kid el chederir el beldukl a ngklir er eou. Me a Ngcheangel e ng sbedel a Ngkeruk er Jose Yao a mo subed er a rechad me a rengalek. Ngerchelong e ng sbedel a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Ebil er a Imei Iror Arurang, Dilmoiuai Simeng Akuan, me a Ebil er a Teblang Ferista Besebes, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Ingiang Rimirch, mo subed er a rechedad me a rengalek. Ki dirrek el mesubed er a Ruchad Paulina Skang me a remerengel, Henry Ewatel, Meribal Ewatel, John Ewatel, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Obak Lorenzo Ngiramolau, me a Justina N. Thomas, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Bedul er a Berrak Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak Valentina Adesomel, me a Rteruich Harper Skang, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Dirramtaui Warong Blit, Felix Tarkong, Inglor Suei, Julia Sugi, Tinai Tarkong, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Ngiraoitoluk Mike Renguul, Ngiraureked Jack Renguul, Iechad er a Klub de Hito Renguul, Mary Irei, Nancy Renguul, me a remerengel, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Dirraibelau Remeldil Tuti, me a rengelekel er a Deskim Tuti, me a Iris Tuti, Oteot Tuti, Miranda Tuti, me a Loyola Disengebau. John Mengidab, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Irina Telmetang, me a Marciana Telmetang, Haruich Telmetang, Yusim Sato, me a Hatsko Sato, me a rebebil er ngii, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Presi Masubed Rumong, me a Dora Masubed. Dirrek el sbedel a Basilia Skiwo, Siska Skiwo, McKinley Singeo, Shelani Remoket, Reagan Remoket, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Jesse Tarkong, me a Osmond Tarkong, Ngirabelau Sambal, Patrick Aribuk, me a rebebil er ngii, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Bedul er a Elkang Wilhelm Remoket, me a Ebil er a Elkang Hana Ingais, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Temar Klolechad, me a Sandra Klolechad Tulmau, mo subed er a rechad me a rengalek. Ngaraard e ng sbedel a Ngirachau Bisiur Nganai, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a rengalek er a Chermall er a Ngaraard, me mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Dirrek el sbedel a Adelina Belailes, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Dwayne Tochi, me a Laura Tochi, mo subed er a rechad me a rengalek. Ngitob Hideos, Lisa Hideos, Lali Hideos, Artin Hideos, Germans Hideos, Leleng Miguel Iob, Kathy Francisco, Maui Miguel, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, me a Ferista Ulechong, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el tokubets el sbedel a Ebil er a Lei Maria Rechucher, a Mrasie Orak, me a Basilia Skras. Ngiwal e ng sbedel a rengelekel a Kingsang Ngiraprak, me a rengelekel a Hideo Tarkong, Chedangel Ruluked, me a rengelekel a Jesse Lilau, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Isabela Ngirmang, mo subed er a rechad me a rengalek. Airai e ng sbedel a Uodelchad Rena Iluches, me a Techedib Kalistus Iluches, mo subed er a rechad me a rengalek. Ngatpang e ng sbedel a Martha Techitong, mo subed er a rechad me a rengalek. Oreor e ng sbedel a Herman Francisco, Dirruldak Ochob Keti Ngiraked, Bratekil Hermana Siro, Dirrakerkur Nona Lui, Ngirabedel Meluert Metuchel, Ngirakerkur Debed Lui, mo subed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Lester Rechucher me a Lydia Milang. Tokubets el sbedel a Ebil er a Lei a mo er a Marine Ngiraterang, el kmo le mei a rengelekem er a Brian Teruo me a Gerald Teruo, me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou e ng sbedel a Louch Dilsebsis Ikuko Ngiraingas, me a Roman Ridep, me a Mercy Sims, mo subed er a rechad me a rengalek. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el medung a ngklir a bo lsebechir el mei e dekaingeseu er tia el mechesang. Kom kmal mesulang e ng betok a mechesang me a secher me bo lak el sebechem el mei e di dekelatk er a nglunguuch. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. It's time to keep Palau environmentally clean and green. Koror Garbage Disposal Service for $22 a month only. WCC 1100 liter trash bin for sale with free 30 pieces trash bag for $576 only, or $48 a month for 12 months. Babeldaob Waste Collection Company. You can reach them at 775-2765, or you can email to them at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Thank you. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. WWFM is a 100% locally owned radio station. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Mla mo taem el dongedmokl er a beluad me klebokel el klikiid er a komi el ungil cheltel. A environment er kid a ngerecheled. Omeliul a komi er a chelsel Oreor a kmal di 21 el kluk er a ta el buil. Dirrek el ngar er ngii a blil a komi el obengkel a 30 pieces el plastic bag el kmal di 593 el kluk me a lechub e ng 43 el kluk er a ta el buil el ta el rak. Sebechiu el omekedong er a dengua 775-2765 me a lechub e ng sebechiu el email el mo er tir er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Kom kmal mesulang. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Fox News, I'm Kathleen Maloney. Efforts continuing to fight the deadly California wildfires being whipped by high winds. Also, local officials hope the incoming president will get a firsthand look at the devastation. Los Angeles Mayor Karen Bass said the city has reached out to the incoming Trump administration to see the growing devastation. As a former member of Congress, she expects they will help. There are also, as I mentioned before, a number of my former colleagues who are up for confirmation, and I feel like I will have good relations. In the meantime, Mayor Bass was asked whether the city has the water pressure to keep fighting the fires that are expected to burn well into the week. Her response? I believe the city is prepared. That answer amid local reports hydrants ran dry during firefighting efforts. Governor Gavin Newsom's office is investigating. Gurnal Scott, Fox News. Eventually, the bill will be due for the cost of the wildfire damage, and that could be a problem for Congress. The cost of the fires likely means another infusion of federal cash for FEMA. This comes as Republicans try to cut spending. Congress just spent $100 billion on FEMA after last fall's double hurricanes. This price tag could be even more staggering. Other lawmakers say California climate change policies forced insurers to drop fire coverage for homeowners. But Democrats rebuke criticism of California's leaders. Still, some Democrats question the local response. Why didn't they have water? Is it negligence, or is it just the fact that so many fires were breaking out all over the city in so many different areas that the system was being pushed to capacity and got overwhelmed? It will take months to assess the cost of the fires. Fox's Chad Pergram with that report. And the Patriots hiring a former Super Bowl champ Mike Vrabel. America's listening to Fox News. President Biden spoke today with Israeli Prime Minister Netanyahu. They discussed the ongoing negotiations in Doha for a ceasefire and hostage release deal based on the May 2024 arrangement endorsed by the UN Security Council. In a statement, the White House says the president stressed the immediate need for a ceasefire in Gaza and the return of the hostages. President-elect Trump is expected to pass 100 executive orders with a focus on the border once he's inaugurated in 8 days. Fox's Madeline Rivera with details. Axios reports Trump could reinstate Title 42. That's the pandemic-era policy which allowed for migrants to be quickly removed because of the public health crisis. He could also further enforce a law that allows some state and local law enforcement agencies to help with ICE's tasks. And he wants to continue building the U.S.-Mexico border wall and set up facilities to hold migrants. Meantime, Senate committees are preparing for a slew of confirmation hearings this week. Defense Secretary nominee Pete Hegseth's hearing is going to be happening Tuesday. Homeland Security Secretary nominee Kristi Noem's hearing is expected on Wednesday. Secretary of State nominee Marco Rubio's hearing is also scheduled for that day. President-elect Trump takes the oath of office at noon, January 20th. Gas prices remained stagnant over the last 3 weeks. Oil industry analyst Trilby Lundberg, who publishes the Lundberg Survey, explains. The average price of gasoline at the pump went up one single penny. The new price is $3.14, and that's just 4 cents lower than it was a year ago. The South is slowly thawing. Warmer weather is melting snow and ice as crews restore power to parts of North Carolina and South Carolina. Tens of thousands of customers lost electricity over the last few days. I'm Kathleen Maloney. This is Fox News.